Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha hai maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2026 March ni 25 tlawngkai ni thum zan ahcun US dollar ting 4000 an leimi Su-30 SME raldo vanzam paruk Russia in ralkap council kut ah a pe fel zo. China sumdawn zinpi tluan ih TNLA, KIA le SSPP gate pawl an thianfai. Natyi kan ih ration le hriamhrei phurhtu ralhrang mawtaw AA in an kap ih a kang. YDF camp vanzam paruk ih bom an thlaknak ah inn le thilri siat an tam. Kalaymyo le khuapi 10 ah vanzam sukso tengteng dingin Min Aung Hlaing in thu a pe. Tahan ah ralhrang pawl in mi innsung tiang lut in an sim thlang. Kalaymyo ah bike pakhat hrang datsi 10,000 man vial thun an siang. Tlawngkai ni thum tinten ril thei suahvah an kham. Tidim peng ah fek sin in bingcin an kham. Chin ram le a venghnen pawl tlunvan ral lak ih ralrin peknak. Kaladan project thawi peh aw ding India Myanmar ramri tluan tlangleng zin tuah bet an tum. Cun ramleng thuthang ah Iran ralbuai thuthang khaikhawm ti pawl le a netabik Chin Info theihkauhnak hrangah ralkap council ih neihmi raldo vanzam pawl an leinak ram le an man ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. US dollar ting 4000 an leimi Su-30 SME raldo vanzam paruk Russia in ralkap council kut ah a pe fel zo. A ba a thlar in US dollar ting 4000 man rori Myanmar ralkap council ih an leimi Russia tuah Su-30 SME raldo vanzam paruk cu Russia in Myanmar ralkap council kut ah a hlan fel zo thu Defense Express thuthang in an tarlang. Kan dung 2026 March ni 12 ni ah khan vanzam number 1901 le 1902 ti an pekmi Russia kutsuak Su-30 SME raldo vanzam pahnih cu ralkap council ih tlunvan ralkap bu ih sungtel dingah an lawm lut. Khai ṭum kha Su-30 SME vanzam paruk an leimi lak ih a netabik pahnih an si. Hi raldo vanzam paruk hi Myanmar ralkap council hin a tawn ih lei theinak ding sumpai khal an neih daih lo ruangah a ba a thlar ih an rak lakmi a si. Russia in Ukraine ram a va nawr hlan 2018 January thla ih contract an rak sign ciami a si. Raldo vanzam paruk lei aw ding men ah kum 8 sung contract an rak sign timi cu ruah ding tampi a um. A tawn hman in si lo in a ba a thlar ih pe aw an si. Russia hruaitu Putin le Myanmar ralkap council hruaitu Min Aung Hlaing hin ramkhel thu le hriamhrei thu hla ah reipi hnawi hnih le awk kai aw dingin khua an rak khang cia a si ko ding, tiah ramkhel thu lam ih mithiam hrekkhat cun an rel. Russia hin a hlan ih Su-30 SM ti a rak suah ṭheumi raldo vanzam cu Su-30 SME ti ih version thar ih a tuah hnu Myanmar ralkap council lawng hi a zorhmi umsun an si. Kum tin kilhimnak lam budget ih US dollar ting 600 ihsi ting 650 karlak hmang ṭheumi Myanmar ram hrangah US dollar ting 4000 rori hiti a ba a thlar ih an lei ngam timi hi cu neih thinglung khawng ti hman ih daih lo a si ih, cuih hleiah China le ram dangdang hnen ihsin raldo vanzam san man zetzet, hriamhrei le santhar ralthuam a phunphun a lei bet fawn. Tuiṭum ih Su-30 SME raldo vanzam paruk an leimi hi Russia ihsin ṭum khat ah pahnih teten an la lut. A ṭum khatnak ding hrangih 1905 le 1904 tei pahnih kha NLD san lai 2019 April thla khan Russia lam cun an tiar ṭhepṭhep zo nain ralkap ih thuneihnak an lak hnu 2022 March thla lawngah an la lut fang a si. An lawm luh ngaingai cu 2022 December thla ah a si nain July thla lam ihsi khan an rak hmang khal rero zo lam. A ṭum hnihnak hrangah 2022 August thla ah 1906 le 1907 kha an la lut ih 2023 kum December thla daih ah an va lawm lut. A ṭum netabik asilole a ṭum thumnak ah Su-30 SME vanzam pahnih cu 2024 December thla ah an la lut ih 2026 March ni 12 ni ah khan an lawm lut fang. An lak luh ihsi kum khat le hrek rei hnu lawngah an lawm lut tinak a si. Ukrainian tlunvan ralkap ih ṭuan Defense Express ih ralthuam lam mithiam Ivan Khairachevsky cun Kawlram ralkap hrangah cun thil thar rori si tikah pilot pawl le leihnuai sir a control tu technician pawl caan rei deuh la in an zirlawk a si ding. Cumi a si lo ceng le an run kuat suah hnuah a khawl thilri le technology pawl an update sal tla a si thei, tiah an rel. Tuiṭum Myanmar ralkap in dollar ting 4000 rori a ba a thlar ih a leimi Su-30 SME raldo vanzam paruk ah hin Russia hin tlunvan le tlunvan, vanzam le vanzam kah awknak air to air combat thilri pawl hman a bun hrih lo lai ti a si. China sumdawn zinpi tluan ih TNLA, KIA le SSPP gate pawl an thianfai. China ram Yunnan ramkulh le Myanmar ram laili Mandalay karlak sumdawn zinpi tluan ih TNLA gate, KIA gate, Shan hriamkai a simi SSPP gate pawl cu an sipter thluh ih Kokang ralkap MNDAA lawnglawng in Muse Lasu sumdawn zinpi tluan bul hlim in an kai thlang. Kotkhai khuapi lawng si loin China ramri tluan sumdawn zin ih a thupi zetmi 105 mai ihsi nisuah sak lam peng 5 dan ih Cinsan Cawh ramri sumdawnnak gate le tlangpar unau thum in 10/27 operation ih an rak lakmi Muse 105 mai sumdawnnak hmunram hmuahhmuah ihsin TNLA pawl cu ziang hamṭhatnak hman nei loin an sip tiah thei a si. A hmunram ihsi suak dingin an dawi verver cu si lawn, TNLA thantar khal cu an tar thei ko ding nain, TNLA uniform thawn zungto le zalen zet ih veivah an siang nawn lo ding ih, MNDAA pawl in hi hmun ih siah an khon ngahmi ihsin mallai an seu ding, tiah tlangpar unau thum pawl sung thu dengkawr zet ih theitu mi pakhat cun a rel. Muse Lasu sumdawn zin lawng si lawn, Lasu ihsi Kuanlung, Chin Shui Haw, cun Siantawng ihsi Manye karlak sumdawn zin pawl hmuahhmuah khal MNDAA lawngin bul hlim in an kai ding tiah thei a si. Khurkhua ramkhel thu hliakhlaitu pawl cun hiti MNDAA an pawng vivo hi an dung ihsin China in thinlung nei zetin an hmai a sialsak ih an hnar hri a pawk ṭengṭeng a si tiah an rel. Natyigan Strategy Hill ih ration le hriamhrei phurtu ralhrang mawtaw AA in an kap ih a kang. Rakhine ram An le Magui ram ṭhen Ngaphe peng karlak Yuma tlang tluan ah Natyigan Strategy Hill hrang ration le hriamhrei phurtu ralhrang mawtaw cu March ni 23 ni ah khan Arakan Army AA in an rak kap ih ralhrang ralbawi paitonak mawtaw a kang tiah thei a si. Ration phur mawtaw palian rai AA in hriamhreipi le hriamhrei tein an rak thum bor ciamco. Ralhrang ralbawi paitonak mawtaw cu RPG in an kap ih a alh hluahhlo. Thihlo le tuahmawh aw an um hnuaihni ko ding tiah ralram thuthang hram pakhat cun a rel. Strategies biuha hmu level an tohnak Natyigan Strategy Hill AA kut sungih a thlen zik cuahco ruangah ralhrang ralkap pawl hin hriamhrei, ralthuam, ralkap thazaang, ration nasa takin an run supply. Cuih ration le hriamhrei run phurtu mawtaw cu si an rak kah tiah a rel peh. Tuiṭum ralhrang ration run phurtu pawl hi Paran khuapi kiang, Sungkung pukpi hmun le ralthuam tuahnak nambar 14nak Kapasa 4 ihsin an rung pok ih, nidang vek thotho in Pazi le Gohci zin an run zawh lai kha AA in lamlak a remcannak in an rak bawhmi a si. Ralhrang pawl hin an ningṭi ah hranhram in bulpak mawtaw an hmansak. Phungki mawtaw, zatlang pawlkom mawtaw pawl an hmansak ih hleiah an ralkap mawtaw khal private mawtaw vek ih lang dingin rong dang an hnih. AA an pherh carmi Natyigan Strategy Hill bawm dingin ralhrang ralkap pawl hin zin hlun le zin thar ihsin ralkap thazaang 700 hrawng an run kuat. Lamlak ih AA an rak nam cingcing ruangah an hngir ṭeu in ralkap council in cuih zin tluan ih ummi Laikhua le Naungkhua cu drone, pukpi, jet fighter le Y-12 in bom an thlak rero tiah tualsungmi pawl in an rel. YDF camp vanzam paruk ih bom an thlaknak ah inn le thilri siat an tam. Mani tihni te ih an pawlkom ihsi Peuleu pawl thawi kap awtu YDF pawl ih Magui ramṭhen Gankaw peng sungih an camp cu ralhrang ralkap pawl in jet fighter paruk rori in bom an thlak bor ih mipi ralkap tuahmawhmi cu an nei lo nain inn le thilri siat an tam tiah YDF ralkap pakhat in a rel. March ni 24 sun dirluan nazi 12 le minit 40 hrawng ihsi khan jet fighter pali in Pawnzang ah bom in an thlak bor ih an camp hmunpi lawng si lawn YDF ralkap pawl an beu thei ding ti an ruahnak a kiangkap khal pound 500 le pound 250 ritmi bom pawl ih an thlak ciamco hleiah rocket khal in an kap. Cuti nazi 1 sung lai bom an thlak hnuah hmunram thianfai in an ra kir ko ding ti an zum caan hrawng simlam nazi 2 le minit 45 ihsin jet fighter pahnih in bom an ra thlak sal. Jet fighter paruk rori bom an thlak ruangah mipi ralkap tuahmawhmi cu um lo khal sehla, camp inn pawl le thilri siatsuahmi cu an nei tam zet. Kalaymyo telin khuapi 11 ah vanzam sukso tengteng dingin Min Aung Hlaing in thu a pe. Lamlak ih mipi ralkap pawl control area tamnak, kezin asilole mawtaw ih tlawn sukso harsami Kalaymyo telin khuapi 11 ah vanzam sukso tengteng dingin ralkap council ih an hotu lu ban Min Aung Hlaing in thu a suah. March ni 24 ni Naypyidaw khuapi an tuahmi tialhthei haidaih tete nawknak le khimkhuah tenren zet ih hman dan ding timi thulu thawi meeting an neihnak ah tuvekin Min Aung Hlaing in a relmi a si. Vanzam sukso thei tengteng ding ih a rel langmi khuapi pawl cu Putao, Khanti, Myitkyina, Homalin, Tachileik, Kale, Sittwe, Kyaukphyu, Manaung, Myaik le Kawhtawng khua pawl an si. Hi khuapi pawl hi kezin asilole mawtaw zin ih feh thlen a harsat ruangah a hlan ih rak tuakto cia vek tein vanzam pelh lo tein an zuang lut ding a si, tiah a rel. Tahan ah ralhrang pawl in mi innsung tiang lut in an sim thlang. Tuisun March ni 25 ni ah Kalaymyo Tahan, Kawlkulh zin nisuah le nitlak lam, Kawlkulh vengthar le Tahan G Group veng pawl ah ralhrang ralkap pawl in mi innsung tiang luhhnawh in mino kaih ding an hawl, tiah ramleng ihsin a sungkua pawl umnak an veng sung an luhhnawhmi mi pakhat in social media ah a run tarlang. Nidang vek thotho in mawtaw rang tein an ra. An mi kaih ṭheunak mawtaw rangte kha cu rak thei in an ralring thiam ko nain tuini cu khualak vak men lawn innsung tiang an lut, tiah a rel. Tuisun ih vengsung an luhhnawhnak inn pakhat ah ralkap uniform hruh lo mi pakhat le ralkap uniform hruh meithal keng mi pahnih in sungkaw member paziat nan um, fapa mipa nan nei maw, tu khui ah a um ti pawl an sut ih thu sut niak no men loin meithal an lawt ih an hro. Inn dang khalah an lut vivo ih nunau hruaimi khal an nei, tiah mit ih hmutu pakhat cun a rel. Kali ah mino kaihmi an nei tam zet zo ih poimawh tuk lo ah tla cun mino pawl khualak veivak hnuaihni lo dingah thurawn kan pe aw duh. A hleice in Letpanchawng fehnak zin YCW veng le a so Kawlkulh zin tluan G Group ti pawl hi tulai Tahan khuasung ih an bah ṭheunak a si ih ralring le mitsir nei tein tlangleng cio hram kei uh. Kalaymyo ah bike pakhat hrang datsi 10,000 man vial thun an siang. Tlawngkai ni thum tintein ril thei suahvah an kham thlang ding. Iran ram buai ruangah leitlun pumhuap in tialh thei kan har ih Sagaing ramṭhen Kali peng sung khalah datsi diesel man a kai ti lawng si loin lei ding rori khal a mal cuahco thlang. Tekkhiah nei lawngin lei a theih thlang, tiah tualsungmi pawl in an rel. Tufang ah hin datsi liter khat hi Kali khuapi sungah 8,000 a man ih, cu hmanah duh zatzat lei theih loin bike pakhat ah 10,000 man lawng lei a theih. Tekkhiah nei in an zuar thlang. 10,000 man lei ding rori ah rei zet kan tlar aw ih a phu lo nasa. Duri than pawl khal tekkhiah nei in an zorh ko. Bike hnak cun mawtaw pawl cu an pe uak deuh, tiah tualsungmi pakhat in a rel. Cun March ni 20 ni si khan Kali khuapi sungah ralkap council pawl in mawtaw le bike ril thei hmuahhmuah license number kopkim le kopkim lo an check thok. Ramsung ih kan deriang cuahco mi tialh thei tenrennak ah tiin ralkap council hin tlawngkai ni thum ni tinten ziang ril thei hman suahvah an sian lo thu an than. Kali khuapi sung lawng si lawn Myanmar ram ih khuapi dang khalah an than. Tialh thei lak luh dan a phunphun kan dap rero a si, tiah ralkap council hin an rel fawn. Tidim peng sungah fek sinin bingcin an kham. Chinram saklam Tidim peng sung ih mah le khua pupa ram cio ih bingcinnak hlauhter vivo dingin tualsung mipi anmah rori in an nor thok ih Tidim peng sung ih Valvum khua khal in an khuaram hrimhrim ah bingcin an kham thu, an dan pahbal ih cing hrim an um thotho a si le na zet ih hremnak pek an si ding thu March ni 22 ni ah mipi suakkhawm in lai an rel ih thu an thlu. Khuasung mipi kan ko aw ih zaṭha kan suakkhawm. Kan zate lungkimnak in lo vat tahrat ih bingcin, kan leiram ti danglam kan kham thlang ding. Kan lungkimnak dan thlun lo hi cu khua ihsin kan hnawh ding. An leiram khal khuatlang ramah kan lonsak ding tiah kan rel, tiin khuasungmi pakhat cun a rel. Tidim peng sung Tungzang khua khalah 2025 kum ihsin bingcin an dawn aw nain tuikum ah hin cing tum ih timlam aw an um thu ralrinnak an pek rero thu, don an theih lo ahcun an bing pawl an hausak ding ih hleiah eka khat bing cin ah Myanmar ciat ting 5 siar ih cawh an kuanter ding thu March ni 10 ni ah khan an phuang. Dolluang, Mualzang le Thangsan khua pawl in an khuaram ih khuaveng hnen pawl le midang bing ra cin an sian lo thu, a ra cing hrim an um a si ahcun an rak ṭhiat balsak ding thu kan dungthla February ni 16 ni ah khan khuaveng hnen pawl hnenah ca an kuat. Chin ram le a kiangkap hrang tlunvan ral lakih ralrin peknak. Yaw Alindan Media cun ni 25 ihsin ni 29 karlak hi Chin ram le a kiangkap pawl ah vanzam ihsi bom thlak a luar men thei tiah tlunvan ral lakih ralrin peknak a run tarlang. A run tarlangmi pawl ah Chin ram thlanglam ih Mindat peng, Magui ramṭhen ih Natmauh, Paukpa, Chau, Sali, Thilin, Saw, Yaw, Myai, Salin Seihphiu, Ngaphe ti pawl le Bagu, Minhlah ti pawl a telh. March ni 25 ni hi raldo vanzam 10 an zuang suak ding tiah a ngan tel fawn. Kaladan project thawi pawh dingin India Myanmar ramri tluan tlangleng zin tuah bet an tum. Central India pi project a simi Kaladan Multimodal Transit Transport Project a oltlawng zawng ih Kaladan project kan ti mei ṭheumi hrangah khan Mizoram ihsin Chin ram, Rakhine ram, Myanmar, cuihsin South East Asia sawhtlang ih India pi ih a sumdawnnak lamzin ding hrangah Mizoram State thlanglam tiang tlangleng zin ih a sawhtlang ding thu Mizoram State Governor Vinay Kumar Singh cun March ni 17 ni Aizawl khuapi Lok Bhavan ih an tuahmi India ramleng tlangbawi zung hnuai ih hliakhlaitu sang pawl pawlkom CCCS tonkhawm awknak ah a rel. Joint Secretary Aparna Ray ih hohami CCCS sungtelmi 12 pawl tufang hi hi tlangleng zin ding hal in ramri tluan an thlen laifang a si. Sairang tiang an run sawhpopter zomi tlangleng zin hin Aizawl paltlang in Mizoram State thlanglam ihsin Myanmar ram thawi ri tawknak a simi Chin ramri tiang a run sawh thleng ding a si, tiah a rel. Hi Kaladan project hi thathomi khua pawl an timi Vibrant Villages Program thawi kom aw in hma an la ding ih India ih North East hmunram pawl ah ṭhansohnak nasa zet a thleng ding a si, tiah a rel. Hi project hrangah hin AA thaw khal in kan be aw zo. Myanmar lamsang ih remdaihnak a um theinak dingah tualsung pawlkom thaw khal in kan be aw rero a si, tiah Governor Vinay Kumar Singh cun a rel. Iran ralbuai thuthang khaikhawm kan run than peh ding. Iran hin Hormuz tipirek paltlang ih tialthei phurh tuvek ih a khar hmar peh vivo si ahcun an ram sung ih nimthlatha peksuahnak hmun pawl ka kap thlang ding, tiah US President Donald Trump in a hro. Iran cun an duh le in kap hnik fang hai seh, Middle East ih US alliance ram pawl ih an tidai thlet fimnak khawl pawl khi ka kap ve ding si ko, tiah a hro kir. US hin Iran ih nimthlatha peksuahnak pawl a kap ngaingai si ahcun an nunphung, an sumtuahnak, ralrelnak ziangkim a hngawng ve nasa ding. Ram pumhuap ah nimthlatha ziangmacan an catlak ringring ding ih an tidai thlet fimnak sizung pawl, an pehtlaih awknak zung pawl le ei in tuahsuahnak hmun pawl tiangah harsatnak an tong ding. An zinan suannak zung, gas cet zung pawl le an ralkap thupek lut le suak a cah lak ding hleiah tui dinhmun hnak hman khin an rampi sum lut cu a tla zut zi ding. An do awk tik ding hrang nimthlatha catlak caan um pang sehla tiah siahrel ih a retmi meikhawl tumpipi ziangmawzat nei khal sehla nunphung le ziangkim a catlakmi rammi pawl in duhphorhnak an nei tengteng ding. Khatlam ah Iran in US ih Middle East ih a alliance pawl ih an tidai thlet fimnak khawlpi pawl a kap siat ve citcet a si ahcun Kuwait hin ni khat ihsin ni thum tiang lawng tidai hman ding an nei ding. Qatar in ni hnih ihsin ni nga tiang, Bahrain hin ni hnih ihsin ni li tiang, Oman hin ni nga ihsin ni 10 tiang, UAE in ni sarih in ni 14 tiang, Saudi Arabia hin ni 10 ihsin ni 20 karlak tidai hman ding an nei ding ih cuih hnu ihsi cun an catlak ve ding. Cun Iran hin hrosuannak dang pakhat a nei hrih. Nitlaknak ram in kan ram in la ih hi Hormuz tipikel in long citcet a si ahcun leitlun pumpi pehtlaih awknak internet cable hri pawl ka cikcat ve ding tiah hro a suang. Iran hin ziangti i tuahmawh tum lotu pawl cu Hormuz tipikel paltlang ih tialhthei phurh ka siang ding tiah a thuram cun kilveng aw nawn in a ṭong suak ko nain US, Israel, Europe ram le ram hrekkhat pawl cu US dollar ting 20 thawi henomi China paisa in pek lawngah feh ka sen ding a si a ti tikah boruak in venlam a pan hrih hmel lo. Tuvek ih boruak a siat vivo a si ahcun khi typical ram pawl khal khi an duh ah siseh, duh lo ah siseh, do awknak ah a hnuk lut thei. President Donald Trump in Iran hruaitu thawn kan be aw ko, kan boruak a ṭha, kan dilnak demand pawl an hlawhtlinter thei a si ahcun boruak a ṭha vivo ding a ti nain Iran lam cun cuvek zianghman a um lo, thuphan a phuahcop a si tiah an el thla. Boruak cu a ṭang vivo a si ko ke. American Marine ralkap 4500 rori Middle East lam panin tu hi an feh rero ih March ni 27 tlawngkai ni 5 hrawngah khin Middle East an thlen zum a si. Iran ih tialh thei zuarsuahnak hmun ih hmun poimawh zet a simi zatek ih 90 deuhthaw control-tu Kharg tikulh an kut sung ih ret thei tumin Trump hin tuvekin hma a la rero. A calcau in a duai rero ko nain Iran hin hnuailam ihsin zovek ram khal in Iran ih nuclear kan neih tummi hi in kham thei cuang lo ding tiah hro a suang ṭenṭo thotho. US President Donald Trump hin Iran ih nuclear an neih ding hi cu a duh lo thu a kum tel in a rak rel zo ih, anih hnak ih duh lo le ṭih sawn cu Israel hi an si. President Donald Trump in Hormuz tirek thuhla ah ni 5 ka lo aan ngai hrih ding a timi cu an pom thei lo thu an ṭongsuak ruangah anmah Iran ralkap IRGC sung khalah hin an lungrual nawn lo a si lo khale a hrek rori in an phel aw verver tla a si thei. Iran hin kan nim thlatha le kan tidai cet zung pawl in rung dai citcet a si ahcun ka kut ka sup nawn lo ding, ka kap ngaingai thlang ding a si, tiah Saudi Arabia ram cun US hnenah a sim thei. Saudi Arabia hnak ih kut rang Kuwait tla cun March ni 24 zan ah khan hla ralkahnak missile pi in Iran a rak kap thok zo lam. A Kuwait acozah ngai kah maw, Kuwait ram ih hrambun American ralkap pawl ih kah ti cu a fiang hrih ciah lo. Iran ih Bushehr nuclear an hutnak khawlpi an kah ngah ruangah nuclear thahram tleuzung pawl an putsuak thei tiin Kuwait acozah cun an mipi pawl a sim ruangah Kuwait mipi pawl cu Saudi Arabia ram ah a run a run in an tlan hnunhno. Russia President Vladimir Putin cun fimcuh takin tui American, Israel le Iran thubuai ah hin an karlak ih lut in remnak tuah dingah ka tiar aw a si, tiah a rak rel ve. Tuiṭum Chin Info theihkauhnak hrangah cun Myanmar ralkap council ih a hman rero laimi raldo vanzam pawl a neih zat, a tuahtu ram le an man pawl timi kan run hlawm aw ding. A ba thlar ih a leimi tuiṭum ih Su-30 SME vanzam fourth generation do awknak ih a siatmi silole an kahthlaksakmi vanzam pawl a tholh salnak pawl siar telin helicopter Y-12 tivek tel riai lo raldo vanzam vialvial ah kan theih ban cin ah 140 rori a nei a si. Ziangziang pawl an si, ziang ram suak an si ih ziangzat an man ti pawl kan vun zoh zual zo ding. A hmaisa bik ah F-7M raldo vanzam China suak a si ih F-7M vanzam hi 16 rori a nei. Hi F-7M vanzam pakhat ah hin US dollar in million 5.85 si, million 6 zikte dollar ting 60 kiangkap a man. 16 a neih ruangah a zate kom cun million 93.6 a si ih Myanmar ciat cun ting hlir ih ting 37 le ti a si cu. Ting hlir ting 38 deuh thaw a man. A pahnihnak ah A-5 hi khal hi China suak thotho si ih pakua a nei. Pakhat man hi US dollar ting 5 le thawng 50 hrawng a si ih pakom an ahcun US dollar ting 40 le ting 9 le point 5. Myanmar ciat cun ting hlir ih ting 2 le ti a si. A pathumnak ah G-4. Hihi cu Serbia ram suak a si ih pahnih lawng a nei lai. Pakhat man ah hin US dollar in ting 30 le ting 5 hrawng. Pahnih a neih ruangah ting 70 man hrawng in ṭuat sehla Myanmar paisa cun ting hlir ting 2 le thawng 80 le ti hrawng si cu. Cuihsin FTC 2000G vanzam hi China suak a si, pariat a nei. Pakhat man ah hin US dollar in ting 80 le ting 5 hrawng. Pariat man ah cun ting 680 hrawng a si. Myanmar ciat cun ting hlir in ting 27 le a hrek ṭha a si. Cun Su-30 SME tui Russia ta a leimi paruk pawl hi pakhat man ah hin US dollar in ting 950 hrawng a si. Paruk man ah cun ting 5700 hrawng. Myanmar ciat cun ka rei sai, ting hlir ting 230 a luan. Cule MiG-29B timi Russia tuahmi hi 39 rori a nei. Pakhat ah hin US dollar ting 300 hrawng a man ih 39 cun US dollar ting 11,700 hrawng a man. Myanmar ciat cun ting hlir ting 473 si e, vanzam 39 man rori cu ol lo si. Cun Yak-130 hi Russia tuah thotho an si, hi khal 26 a kol. Pakhat man hi US dollar in ting 200 hrawng a si. 26 man ahcun US dollar in ting 5,200 hrawng, Myanmar paisa cun ting hlir ih ting 210 luan. Cun JF-17 Russia tuah a si lo le Pakistan hi ram hnih in an tuah ih, hi vek vanzam hi pali a nei. Pakhat man hi ka va zoh dan ah US dollar in ting 400 hrawng a si ih, pali man ahcun ting 1,600 hrawng si kei cu. Myanmar paisa in ting hlir in ting 60 le ting 5 derte a si. Cun China le Pakistan tuah K-8 vanzam hi 30 a nei. Pakhat man ah US dollar in ting 130, 30 man ahcun US dollar in ting 3,900, Myanmar ciat cun ting hlir in ting 158 zuak zo a si. A khaikhawm in a neih zat vial kan vun rel sal ding ih, F-7M hi 16 a nei, A-5 pakua, G-4 pahnih, FTC-2000G pawl hi pariat a nei, Su-30SME hi paruk a nei ih, MiG-29B hi 39 a nei, Yak-130 26, JF-17 hi pali, K-8 30. Cuti asile, helicopter le tui Y-12 tivek ration ralthuam hriamhrei phurtu thlaktu pawl siar tel lo khin raldo vanzam liauliau ah hin 140 cu a nei tinak a si. Ka data laknak hmun pawl ah a dik tawk lo si maw, malte a palhmi tla rak um men thei. A ziang khal va si aw sehla, mi ram lakih mai ram kilhimnak ding ti le si lo. Mai ram mipi vun thah curconak ding le Myanmar ralkap council dodaltu ani hrangah cun tapung an si kei cu. Mipi ralkap dothlengtu pawl bom thlaknak ding ta rori ih hi zatzat vun lei tete maw? A tam sawn ahcun civil mi mipi vangtlang in kan tuar tam fawn lai lai. Ciang le khaw le ram buai man ah teh budget a si lo lo ah an hmang hiau ho ih kan harsat cia ṭen ṭun ih sap ah a suk a so ah sahimnak hawl in kan tlan bet. Kan rampi a ṭhat sal theinak ding, tluktlan awknak a um sal theinak ding le zalennak kan ngah theinak ding hrangah thlacam hi kan va ṭul tak em. Aw, hi zat in kan duhtawk phot mai ding, a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Pathian zarah dam hi cuh phot sehla thaizing lam khalah thuthang thar hlam dang thawi ton awk kan zuam ding ho khaw. Chin Info duhsak ih a rak ngaitu nu le pa u le nau pawl nan zaten ihmuh thaw mangṭha cio uh law.